o plant, mis gen i ti ddyma. Gan i darllen llyfr, tywydd elfed, gan i gweld. Wiii! Mae elfed yn hedfan yn y gwynt. Mae elfed yn hoffi gwylio'r siapiau'r cymylau. Mae'n gweld tedi a chwningen. Beth wele di? Flach bang! Mae yna storm darannau. Mae stormydd yn gyffroes, medd elfed. Bwmp! Esgusodwch fi. Mae'n anodd gweld eliffant o'r llwyd yn ei niwl. Splish, splash, blosh. Mae elfed yn chwarae yn y glaw. Brr, hwsh, aw! Mae elfed yn taflu peli eira. Ond mae elfed yn hoffi'r hail orau, ond yw ei sbectol hail yn ddoniol.